na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga namamanwa. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier. Pera padala. Ana oras man ini hatod man sa Induka na Nakings Fall Water Repelling Station na makukuha dyan sa atubangan kan San Isidro Elementary School digdi po sa siyudad ka na Iriga. Owned and managed by Ani Barasina Bagapuro. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Charm makapun sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa laon. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm makapun sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa laon. Makapun sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Good pa lumipas siya. Hello bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday.
Aron kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow. White Roses. White Rose Papaya. Wow. White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programa Parreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parreta Asin Platica.
Man nasulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. This program is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Free senior high school? Yes, free! Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS Vouchers Program. Free uniform. Free PE uniform, free school ID, and even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City proper, and Baao. That's right! Quality education with less gastos for your family, either being a student taking the academic track or technical professional track. Enjoy quality training facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams, we'll take care of the rest. Classes starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a Citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigara Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success. Offering competitive degree program like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology. At CTC, you don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts for the first semester of academic year 2026-2027 is on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges, knowledge, skills, and discipline. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas-Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ng ating mga anak, edad 6 hanggang 59 gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas-Tigdas Bicol. Sa liwat na selebrasyon kan kapiestahan ina Nuestra Señora de Peña Francia, hangad niya mo ang sa indong kaligtasan asin biyaya sa lambang familia. Ang mensaheng ini hatod sa indo kan MSS Driving School Corporation. Good news sa lahat ng gustong magkaroon ng Student Driver's Permit o Non-Professional Driver's License. Narito na sa Iriga ang MSS Driving School Corporation, located at Highway 1, San Isidro, Iriga City, in front of LTO District Office. MSS Driving School Corporation offers theoretical driving course for student permit and non-professional driver's license. MSS Driving School Corporation is open from 8 a.m. to 5 p.m. Monday through Saturday. At ang kanilang main branch ay matatagpuan sa Lucena City. Meron din silang mga branches sa Pili, Cumaca, Quezon, Alabat, Quezon,
Buak Marinduque, Candelaria Quezon, Santa Cruz Marinduque, Torrijos Marinduque at San Juan Batangas. MSS Driving School Corporation is now in Irigas City. Tara na, maging professional drivers. Mag-enroll sa MSS Driving School Corporation. MSS Driving School Corporation is owned and managed by Mr. Joven B. Colina. Just contact 0965-653-3349 or 0915-032-0490. Happy Fiesta, Bicolandia. Viva la Virgen. Viva el Divino Rostro. Ana Piña Prancha Live coverage sa tudman sa Indokan mga minasunod na sponsor. Jerry Navarez, Chief Land Transportation Officer, Tigaon Camarines Sur. Dote Ebarata Mansen Family, Salcedo Gravel and Sand Dealer, care of Wen Salcedo Aguilar, San Vicente Sur, Erga City. Buracan Sariles, PNR Site San Francisco, Erga City, and Buracan Flower Arrangement Services, Alpelor Street, San Miguel, Erga City. Honorable Antonia Ani Busadre, San Francisco, Erga City. France Emporium, San Roque, Erga City. Attorney Rico Di Borromeo, San Francisco, Erga City. Reverend Father Danilo R. Aguilar, Pares Prest, Our Lady of Salvacion, Salvacion, Erga City. Honorable Nestor Andales, Liga ng mga Barangay President, San Agustin, Erga City. Honorable Jorel Kaayaw and Family, Erga City Councilor Anita Tirao Apolinar, Zone 6, Tarusan Street, San Francisco, Erga City. Nileta Marmol Gregorio and Family, Calcedonia Street, San Isidro, Erga City. JM Oralios Funeral Homes, The Original, San Isidro, Erga City. Sa Zaindo po, Gabos, kami po nagpapasalamat. Man na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Kahit sa 26 na kita kan bulan na Agosto daw po kita nin Miyerkules. Hindi siya nakamukon na hori-hori kita ta may importante lang kitang pinagdumanan. Iba niya ito sa lado technical, si Chab na obra, duman sa transmitter, si Chief PSD Jimmy Guanzon, asin man si Engineer Abel Indon Toralion, sa muya pong Chief Technician. Kumusta sa mga parantabay niya ito, digdi po sa kasentruhan, kan syudad nin Iriga, sa Rinconada area, asin man bilog na probinsya kan Camarines Sur. Diyan sa tercer distrito kan probinsya po nin Albay. Anong man po ang sendong pinagigibong niya na pagkaldaw, iribahan po kita. Sa halos kabang oras na sa ng presentasyon kan sa tuyong programa. At yan, masunod ang kaso Reco 3. Dudamanan kada driver sa Bicol Region na magiging bastante na 12 pesos na deskwento sa gasolina kada litro. Ini makalis na ipautupuon Agosto 15 na 12 pesos na deskwento sa gasolina kada litro para sa mga kwalipikadong drivers and operator kan public utility jeepney. Asin man kan UB Express. Alagad sigun ki Condor Peston Bicol President Ramon Rescobilla na medyo nabawasan kay niyan sa indang karga sa maghapon. Alagad pangapudan man liwat nindaan na panghaluyan na solusyon nga ni maging kontrolado kan gobyerno na paglangkaw ka na presyo. Kariyon kaya haros labi sa 30 pesos na subot ang linangkaw kan presyo asin bakong bastante ang 12 pesos per liter na fuel discount kumpara sa 1.8 million pesos na kita kan mga kumpanya sa bilog na taon. Sa presente bako subot pareho ang mga presyuhan sa riyon kung saan ang iba na sa 89, 90 pesos ang kada litro kan na diesel. Nga pudan man liwat kan grupo na repasuhon
kan gobyerno anlay na nagapoprotekta sa mga kumpanya huli ta sindaan mas nakikinabang digdi. Tinawan doon man ni Rescobilla na kon dipisil ang buhay kan mga driver sa Metro Manila, mas madidipisilan subuot ang mga nasa probinsya. Suportado man na ang national petition na 2 pesos dagdag pamasaya sinan anuman na lakdang ang pigigibo sa nasyonal. Kaunyan dipisil na subuot na makuhaan na 500 pesos sa sarong aldaw o mas halangkaw na ang 300 pesos para sa mga driver kumpara sa dating 700 hasta 800 pesos na ganansya. Yan man sa linya si Ate Glenn, pasok. Okay, salamat natin karon ng Philip Maray na pagkaaga. Diyan sa Banuan Canbato, sa Rubaga sa tinatawan atensyon mo niyan, orog na kan liderato ni Alcalde Dangkalan, ining dapit sa dengue karon ng Philip, may mga na-hospital na, may informasyon nga ni na may binawian nin buhay, kung baga for medyo kaining dengue kausa ini kan kadap kan lamok na carrier kan dengue at ini nangyayari sa panahon kan araw kaining kuyan niya to sitwasyon na mauran na panahon, minsan mainit, talagang usong-usong lamok orog na sa bandang hapon asin man banggi. Magkaroon kaso kan dengue, ini pong na-record na sa Banuan kan Bato, kaya igwana ni mga lakdang na ginigibong yan ang lokal na gobyerno sa tagi ni Mayor Enrique Dangkalan. Igwa ini kan pangapudan sa kabus ng mga constituentes dyan sa Bato na maging malikay, maging malinig sa kapalibutan, tanganing day po nin mga pag-istaran dyan, nin lamok. Itong mga stock na to yan, tubig, dapat hinahali yan sa palibot yan po ang mga iistaran, pinamumugaran kay nitong mga lamok. Sigon ki Mayor Dangkalan, na nadumanan na ninda ang mga ospital o na sa syudad kan Iriga, para maaraman ang sitwasyon kan mga pasyente na pinagtamaan kan dengue. Asin sinda nakaigwa naman in maski papano financial assistance duman sa mga biktima na nakakonfine mo niyan sa ospital. Sigon sa alkalde at mga barangay na may mga kaso kan dengue sa Banuan kan Bato, iyukuan barangay San Miguel, yaon ang barangay San Vicente, Andres Reyes, Santa Cruz, asin man barangay Santiago. Lugod day naman ini maglakop. Panganin day na madugangan itong mga kaso, mga na-hospital for medyo sa dengue. Kaya pinagsabi ni Alcalde Dangkalan na may mga lockdown na pinag-gigibong yan ang lokal na gobyerno kontra dengue, araw na sanakan ng paging o kaya itong pagpapaaso asin paglilinig sa kapalibutan. Sa tabang ini kan mga namamanawaan, mga opisyal kan barangay, mga tanod, mga barangay health workers, asin iningani tanganing mahali ang mga lamok na ipan kausa kan dengue o kaya mga carrier kan dengue virus. Sa mga eskwelahan, inigibo man ini, higop na koordinasyon kan lokal na gobyerno sa mga eskwelahan para po mapundo ini pong naglalakop na dengue. Kaya maging malikay ang gabos sa kundai, posibleng bakulan ini dyan po sa papakaigwa pa po ng ibang lugar na tamaan kung kita magiging pabaya sa satuya pong kapalibutan. Adar daw, nag-apod si Provincial Director Dotimas agad daw. Harap muna. Subag kaya nag-apod ako digdi. Kanya ko, sir, urulay-ulay kita. Antras na pinagahalat niya to na apod ni Colonel Dotimas, tapiga apodan ni Ate Glenn. Hello, PD. Good morning. Yes, good morning po.
Kayo po, tamang-tama, yan ako sa linya sa ngunyan. PD, good morning. Makibareta kita, ini ko padangadang na Peña Francia Festival 2026. Gurano na po kanda ang CSPPO para po maging matrayong po, maging tranquilo, ini pong selebrasyon kan Peña Francia ngunyan na taon. Yes, po po, kami sa Judicial Office po ay hindi mo po ginalo ini preparation regarding ini preparation regarding sa hospital. So para taon-taon na naman po yung pigibo na kita po nagkakaigil ng invitation naman sa ng DPP office para madagdagan po ang kanilang perga para sa diplomas po sa tigatan sa hospital po. Iyo po, mga pero daw pong kapulisan ang may augment dyan po sa Syudad Canaga, ali po sa PPO. Yes po, Ma'am Jen, no? Actually, last year ay ang harap ko po, 200 personnel po, halit sa kami sa Police Division Office po ang in-augment po sa Naga City Police Office. Pero sa ngayon po, garo nagagdagan po siya, bakit naman sa huring po, huring meeting. Yan po sa Naga City Police Office. Gano'n 300 personnel na po ang tigaharap po kang Naga City Police Office para ang location po hali sa kapulisan po. Okay, per example na kapulisan. Ako era po ini itong hali sa region. Yes po, ma'am. Ito po din ang bintation sa process. Tapos po sa ibang mga probinsya, kang yung people, ito ako po din ang bintation. After that po, communication sa hali sa kamay po sa institution. Kayo po, and ako lang tabag ito mga bago makagraduar na kabuhan kan PNP pa garo may dideploy na tinda, makakatabang po dyan po sa Naga City. Yes, ma'am, no. Actually, expect naman po na yung mga tawag natin po sa PNP. Siyempre po, pwede naman po tinda na i-utilize. Siyempre po, makadagdag lang po nilalang ito po during deployment po ng security preparation po kami. Iyo po, may mga hinahapot lang po. So sa inyo mga naging napagurulay, na-mentionaran na po ini pong dapit sa signal jam. Magkakaiga po otro kan pagpalsok kan mga signal po, ngunyan na taon? So po, no, actually, yung sa signal jam man, actually, pinapapod naman po yan. So that, depende na po yan po, no, sa request ng OTR o ang city government o kan po yan ng Naga. So, halimbawa, makilit po sila ng request ng kayo ng signal jam. So, para siguro daw po yan po, tinatawag na po yun na siguro na natanggal ng kayo ng signal jam. Tapos nito, para maiwasan po yung magkayo po yung problema, maminit po sa communication po. Iyo po. Okay, PD, ini pong dapat siya nangyari dyan po sa Banuan kan San Jose. Aram niya to na hastangon niya, naka-hospital pa, nagpapaumay itong biktima ng pulis. Ini po naputulan ng kamot. And then, at the same time, itong suspect, yaon pa man sa hospital. So, ano po yun mangyayari kay ni? Kung sakaling dahil na mabalik duman sa normal na sitwasyon, itong kamot kan pulis, although digibo kan mga doctors diyan sa hospital na yan na may balik sa normal, itong kamot kan pulis. Pero kung dahil na po yan nangyari, syempre may problema na po sa iyang gawas and makakapekto sa iyang trabaho, ini pong nangyari ini. Ano pa mga posibleng maging sitwasyon kan na pulis na ito, sir, once na nagluwas na siya sa ospital, kung talagang dahil na po may balik talaga itong naputol na kamot kayo ni sir? Yes, ma'am, no? Kung dahil na po talaga may pag-inuwa na po sa kamot sa tuyang pulis, no? So, nagdidepende po sa recommendation po ng mga doktor sa medical sector. Kung talagang dito siya pwedeng i-doktor o talaga totally. So, manuhod man po siya. Manuhod na po sa status ng katuyang pilit po. No? So, mga po, dahil po siya makakapit sa parte niya. Although wala na po siya ni tawag kapot. Considering na ito po, dahil nag-duty man siya. Actually, pinatawag po siya ni Kuyan. Nakatawag po siya ni Pilipino. Sa kanyang gobyerno. At the same time,
Dahil mo po siya makakaligilaran sa posisyon. Gusto din na ito pa po binibog ng kabayanihan na binibog talagang line of duty man. Kaya po, dahil mo po siya makakaligilaran dito. Padalos mangyari siya makakaligilaran po sa kapilitan po. Iyo po. Digdi sa pinag-aapog po na maximum tolerance na kung lang ko-question kayan, na kung sa siring na sitwasyon, badil, kontra, matarong na bagay, arukan sundang, miligro itong buhay kan sa ito pong tropa. So pag-arap talaga kayan, Colonel, tinutugutan talaga na po pwede, dahil po na mangyaring ano naman nakatibaadan sa mag-ibong nalado. O kaya kung kinakaipa na gamitan na po nin puwersa, gamitan na po nin armas, tanganing daima inutan, itong sa indong kabuhan, na yun po ang mamiligro ang buhay. Yes, sige talagang tigog sa ating maximum tolerance. Kaya umilabot sa punto na talagang hasta sa maputol na kapityan doon ang tropa ka, talagang napito ang magyari maximum tolerance. Although, later part po, pag sinasabang in-danger na po ang buhay ng kapityan ng pulik, hindi na po magamit ang kapityan sabihin at last resort po. Kasi nga po, nasa-in-danger na siya, anytime o kahit araw na nakakasyan, parang nga sa hirap po kinakot na, dahil ang kinakot sa punto na talagang magalang po ang kapityan ng kapityan. Kaya nga po, ginamitan pa naman po niya, kumbaga, jadi, bakit mo po sa gagagaran siya, kasi ipaparalyze na po siya. Kaya nga dito itong suspect ka, nagawa itaman po, may darapaman sa hospital, ito ay impact nga nito, sinatakan sa pulisan para may darapaman sa hospital. Kaya nga po, kumbaga nga, sa pulis, kumbaga, binibigay ang kapos, kumbaga para at least mapasipay ito o madakot sa inyong suspect po. Iyo po. And kung talaga mapatunayan na di man po yung problema sa pag-leadership, itong suspect, dagos na po ining masasangatan po o kaya itong kaso na pinagsangat po sa iya sa NPS, sa iya po nga tumangon. Kung talaga wala siyang problema sa pag-iisip, Colonel. Ayos ma'am, no? At sige po ma'am, napahinga na po siya ng kaso po, no? Napahinga na po siya ng kaso. So, nasa fiscal na po yan, sa Department of Justice yan. Hindi na po mag-difference yun kung talagang kaso ay kumbaga during the time na nangyari yan, may difference siya or wala. So, ikaw man po rin magpapatunay po yan, no? Kumbaga, ang medical officer, ang medical officer, pwede naman po yan, makaraman po talaga may difference sa kayo. Yun lang, nakarot mo po sa prosecution, so that will depend po sa determination na po sa kanyang fiscal niya, sa lang korte, pag nalabot na po ito pa ng kaya ka. Okay. So, saron na lang po, kasod maaram po halika mo sa provincial capital. Ini pong dapit sa pagkurulayman sa drug clearing. Digdi sa probinsya kan Camarines Sur, yaon ang operasyon kan PNP pero haros arwal daw, iba po din mga nagkakadarakop na impalto sa illegal na droga. So, kumusta man ang ganang status kayo ni Digdi sa probinsya po, Colonel? Kaya pa po, manirid lang po din sa bigyan din sa other facility yung drug dealing operation dito sa probinsya ng Camarines. Kaya po, ikaw mag-ginamit pa tayo ng barangay na nag-apply para sa drug-free barangay. So, kaya nga nito, nagkayo po siya ng deliberation and we expect na next month, ililuwas daw po nito siya kung ano po nililuwas ng deliberation kung talagang hindi sa barangay nakapasa sa ilang requirements para ma-declare po siya ng drug-free po. Iyo po. Lugod, haros gabos na may deklara na drug clear dito sa Satuya. And congratulations sa yaon po ang mga accomplishments laban sa illegal na droga dito po sa Satuya sa Camarines Sur. Nahihilig man yan sa record. Haros gabos ka mga NPS. Naghihiro para po labanan ini pong illegal na sugal. PD, sa kunyan, wala na po kami ng kaputan. Kung may minsay ka pa po sa mga nagantabi sa Tuya, please go ahead. Yes po, Ma'am Bueno, ang sa Tuya kapulisan naman po,
particularly dito kami sa Presidential Office, madalas mga pagkirari ng katapang sa mga komunidad, na kami naghahanap ng ginamit ng mga tamang sa mga komunidad para at least, once and for all, matapos lang yung problema sa droga, makawala sa droga, maski po sa ibang aspeto ng mga illegal activities po, hindi na katanggal ka sa pamilya. Dapat magkaroon kita ang local government unit, ang other agencies, partner system, ng enforcement agencies, na kami po, yung din sa Indo na kami ginagawa proseso. Okay, thank you very much po, PD. Yes, thank you po. Okay. So yan baga karon na Philip, mga tugang, ang sutuya pong Provincial Director kan Council PPO sa persona ni Police Colonel Tyrone Razon Dutimas. Salamat pa siya na mismo nakapuntutuya ang unya na pagkaaga. So gikan sa location, Glenn Naviares reporting. Salamat tabi Ate Glenn. Nakaulay si Police Colonel Tyrone Dutimas na Provincial Commander kan Philippine National Police digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Mabasahon ko lang po na ipinaabot sa tuyang mensahe sa magiging okasyon kana Barangay Prancia digdi po sa siyudad kan Iriga. Hali mismo ini ki punong barangay Jose Olea Bagayawa. Iban si Sir Leo Dato ang principal kan sinambit ng eskwelahan. We are all invited sa tuyang mga namumuta na constituentes. Asin mga pagtaraid na barangay kan Barangay Prancia, malugod po kaming nag-iimbitar sa tuya sa gigibuhon na Barangay Fiesta sa Nayon Season 13. Ini po gigibuhon sa Agosto 29, Sabado, alas 7 nin pag-aga dyan mismo sa Prancia Elementary School Covered Court. Na imbitasyon madyan na kamo sumaro mag-ugma asin magiriba-iba kitang ipagselebraran sa tuyang pagkakasararo, pagkakaramiguhan, aramigahan, pagkaminuutan bilang sarong komunidad. Pagirumdo, minurot po niya mo sa gabos na mga atindir na magpalista, register kamo sa tanganing makaiba asin maging kwalipikado sa tuyang parapol. Ali po ini sa indong punong barangay Jose Olea Bagayawa. Iban anintirong sanggunang barangay kan Prancia. Salamat po sa indong padagos na suporta pagkamo utasin pakikisumaro sa tuyang mahal na barangay. Tara na asin magmuya-muya man po kita. Say you older. Baka makapasyarman kita dyan. Kapitan Ju Bagayawa. Kumusta kay Sir Leo Dato an principal kan school head kan Prancia Elementary School digdi po sa siyudad kan Iriga. Kunyan man ini sa tuya man na amigo. Tapos ini pong ipinaabot sa satuyan sarong public service kan satuyang classmate si Jenny Barrientos Olea Balyarda. Interment announcement to our relatives and friends with hearts filled with sorrow. We humbly invite you to join us in prayer for the eternal repose of our beloved mother. Funeral service St. Peter Chapel, Iriga City. Funeral Mass St. Anthony of Padua Pares and Shrine, Iriga City. August 31, 2026 at 2 p.m. Final resting San Francisco Catholic Cemetery, Iriga City. Your presence, thoughts, and prayers will bring comfort to our grieving family. We are deeply grateful on your love, prayers, and support during this difficult time. May our beloved mother rest peacefully in God's loving embrace. Gadan po si Soledad Bernales Ebarientos. Sabi na wianin buhay
kan Hulyo 11. Ay, ano yan? Namundag, Hulyo 11. Sabi nawian ni na buhay kan Agosto 23. Funeral service yaon dyan sa St. Peter Chapels di po sa Ciudad Caniriga. Funeral Mass St. Antonio of Padua Pares and Shrine, Iriga City sa mabot na Agosto 31 ngunya na taon alas 2 nin pagkahapon. Siya dadaraon sa San Francisco Catholic Cemetery pagkatapos kan misa. Na pangapudan hali mismo ki Gene Barrientos Olea. Napudan man ang sarong grupo nin mga parasira nin asistensya sin solusyon sa gobyerno huli sa presenteng kamugtakan kan sektor. Sigon ki Pamalakaya spokesperson Salvador Franz na sa presente makahirak na ang mga parasisira huli ta dai makapagpalawod nin na pirang semana darakan matinding epekto kan habagat digdisa sa tuyang nasyon. Nagkapiraman subot sa indaan nasa tinampuna ang mga baruto na pinaglulunadan huli sa mga pagbabaha. Noon doon man kan opisyal na nakakadagit ani pinaluwas na survey ni Presidente Marcos na subot nag-usuwagan kabuhayan kan mga Pilipino pangyayari. Sinabi man niya sobrang panlilinlang na ini asin niluloko na sa namamanawa ng mga Pilipino mantang nasa hagupit kan kadipisilan kan pamumuhay ngunyan. Ako man subot kaako-ako nasabiho na bastante na 97 sa tao kan haralangkaw na mga barakalon. Sa presente wara man subot na nadadangog sa gobyerno mantang igwang mahiro protesta ang mga parasisira. Sa ibong kanila o maninda na magkaigwanin panghaluyan ng programa asin tabang asistensya para sa mga haros 2.7 milyones na mga Pilipinong parasisira digdipo sa satuyang nasyon. Tapos ini pong nangyaring pagkakakuryente sa Butuanan Integrated School diyan sa Banawan kan si Ruma Camarines Sur nagpaabot na nin pakikidumumay sa duwang grade 4 learner na nagadan sa electrocution. Nagpaabot na nin pakikidumumay ang Butuanan Integrated School sa mga pamilya kan duwang grade 4 learner na nagadan matapos makuryente sa Butuanan Plaza kan nagtalikod na Domingo, Agosto 23 ngunya na taon bandang alas 6 nin Banggi sagkod alas 6:30. Sigon sa opisyal na pahayag kan eskwelahan parehong mga estudyante sa grade 4 kan Butuanan Integrated School ang duwang biktima. Pinaglinaw man kan eskwelahan na nangyari ang insidente Domingo kung kaya mayong klase asin mayong sinasagibong opisyal na aktibidad ang eskwelahan. Sa ibong kay ni sinabi man kan administrasyon mga paratukdo asin personalize kan eskwelahan na nakikisumaro sinda sa pagmumundo kan mga pamilya mga kaklase asin interong komunidad sa pagkawara kan duwang aking mga estudyante. Pinaghurot man kan eskwelahan sa publiko na igalang ang privacy kan mga nawalat na pamilya asin iwasan na magpawarak nin mga bakong beripikadong impormasyon, retrato o pahayag dapit sa insidente lalo na sa social media. Magtatao man ang eskwelahan na dapat na emotional asin psychosocial support sa mga eskwela, paratukdo, personnel na naapektaran kan trahedya. Mientras na makikipag-koordinar man sa mga nanunungdan na autoridad asin community stakeholders dapit man sa insidente. Nakikisaro man ang Butuanan Integrated School sa mga pamilya kan duwang eskwela sa panahon na ini na matindihan sa indang pagmumundo. Pero inabot na po kita kan oras kan situyang pamamaaram na kaiba niya sa pagpabot ng informasyon si Glinda Biares, Alado Technical si Cha Buenaobra, tuman sa transmitter si Chief PSD Jimmy Guanzon, asin man si Engineer Abel Hindon Toralyon sa muya pong Chief Technician. Kuman po si Philip Serdan Barasena nagpapadyos mabalos kan sendong ng isawang pagantabay.
An RPN DZKI 1332 kHz Radyo Ronda, Iriga City nakikisumaros sa pagselebrar kan kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia asin Divino Rostro ngunyan na taon na 2026. Uya ang mga sponsors kan samuyang Peña Francia Festival 2026 special coverage. Barangay Kagawad, Eugene M. Bagaporo and Family, San Nicolas, Iriga City. Viro Couture by Ronnie Gutierrez Visitacion, owned and managed by Ronnie G. Visitacion, located at Zone 2 La Purisima Street, Goa, Camarines Sur, with contact number 0968-235-8572. Felisa, Timonay and Family, Great Rapids City, State of Michigan, United States of America, and San Nicolas, Iriga City. Sa pagrukyaw kang kapiyastahan ni ina, patron kan Kabikolan, Nuestra Señora de Peña Francia, mawat niya mo ang padagos na katuninungan, asin biyaya ng Diyos sa lambang familia. An RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, katuwang ang mga minasunod na sponsors, nagpapasalamat sa gigibuhon na live coverage kan traslasyon asin fluvial procession ngunyan na taon 2026. Honorable Leonardo Jun Narito Jr., Municipal Vice Mayor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Punong Barangay Nilsitas Azul, Bermas and Family, Barangay Luluwasan, Balatan, Camarines Sur. Honorable Princess May Berses Masbanwa and Family, SK Federation President, Balatan, Camarines Sur. Former Municipal Councilor Ruben de los Santos Briones. Police Major Engelbert L. Toraldo, Chief of Police, Baao Municipal Police Station. Police Captain Rolando R. Rigaspi Jr., Chief of Police, Balatan Municipal Police Station, Manghente Beach Resort, Pararao, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Mrs. Adel Fajardo Manghente and Blisilda Manghente Elevado, Lalas Boutique and Minimart and BJSN Store, Poblacion Siramag, Balatan, Camarines Sur. Samantas Place Resort and Events Place. Get relaxed and feel the ocean breeze that you're looking for. With your family open for any types of events, located at Zone 4, Barangay Duran, Balatan, Camarines Sur. For inquiries, message their FB page at Samantas Place, Gear Tracking Services, Las Piñas, to any point in the Philippines. Owned and managed by Mr. and Mrs. Jerry Balagat and Family. For inquiries or reservation, contact 0906-733-4144. Milestream Water Refilling Station and Milestream Variety Store, located in front of Balatan Municipal Police Station. Owned and managed by Mr. Christian Elio, Mr. Gino Lumitaw and Family, also known as Mandaragat TV. Tunewave Lights and Sounds. Services offered: sounds and lights, square trusses, lead wall, stage roofing, lead dance floor, band equipments, generator, cold sparkler, DJ spinner. Tunewave Lights and Sounds is located at Barangay Santa Cruz Sur, Iriga City. For inquiries, contact 0929-6251-842. Tunewave Lights and Sounds is owned and managed by Mr. Ruben M. No. M. Daily Grocery. Items are very affordable. Your everyday one-stop shop, located at Zone 1, Barangay Pararao, Balatan, Camarines Sur. Jello and Josh Water Refilling Station, located at Zone 2, Barangay Tapayas, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Josel Belmonte Ani. Saks Flower Shop, Zone 5, Highway 1, San Miguel, Iriga City, near Yusan, Iriga. Services offered: card surprise, bouquet for birthday, anniversary, money bouquet, wedding, sympathy flowers for funerals or any kind of flowers arrangements, retailer and wholesaler. For inquiries, follow their FB page at Saks Flower Shop and Ani Store, located at Barangay Tapayas, Balatan, Camarines Sur. Diyos mabalos sa saindo po gabos.
Sa liwat na selebrasyon kan kapiestahan ni ina Nuestra Señora de Peña Francia, hangad niya mo an sa indong kaligtasan asin biyaya sa lambang familia. An mensaheng ini hatod sa indo kan MSS Driving School Corporation. Good news sa lahat ng gustong magkaroon ng Student Driver's Permit o Non-Professional Driver's License. Narito na sa Iriga ang MSS Driving School Corporation, located at Highway 1, San Isidro, Iriga City, in front of LTO District Office. MSS Driving School Corporation offers theoretical driving course for student permit and non-professional driver's license. MSS Driving School Corporation is open from 8 a.m. to 5 p.m. Monday through Saturday. At ang kanilang main branch ay matatagpuan sa Lucena City. Meron din silang mga branches sa Pili, Cumaca, Quezon, Alabat, Quezon, Buak, Marinduque, Candelaria, Quezon, Santa Cruz, Marinduque, Torrijos, Marinduque, at San Juan, Batangas. MSS Driving School Corporation is now in Iriga City. Tara na, maging professional drivers. Mag-enroll sa MSS Driving School Corporation. MSS Driving School Corporation is owned and managed by Mr. Joven B. Colina. Just contact 0965-653-3349 or 0915-032-0490. Happy Fiesta, Bicolandia. Viva la Virgen. Viva el Divino Rostro. RPN DCKI Iriga joins the joyous celebration of Peña Francia Fiesta 2026 with this year's theme, Ina Nurturing a Growing Church, coinciding with the 144th Feast of Divino Rostro and the 316th Feast of the Solemnity of Our Lady of Peña Francia. The whole coverage of events and activities for the week-long celebration will be brought to you live through the broadcast facilities of RPN DCKI Iriga with the following sponsors: Mr. and Mrs. Rafael Jr. and Judith Simbulan and family of USA, RBO Events Place and Fitness Gym, San Vicente Gurong-Gurong, Nabua, Camarines Sur, owned and managed by Barangay Kagawad, Reynaldo B. Orante and family. Isnado family, San Isidro Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Pedro Longasa and family, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Honorable Olpiano P. Duran Jr. and family, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Honorable Ruben G. Biares III, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Honorable Ronel P. Ramos, Barangay Kagawad, San Vicente Obon, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Mariano Jr. and Maria Virginia Nierba and family. Mr. and Mrs. Michael Piñones and family. And Honorable Rosie Nalyatan, Barangay Kagawad, Santa Cruz, Nabua, Camarines.